Bang, aku ni kesel samo Ungak. Kesel ngapo? Aku ni kesel nian. Jadi ngapo? Kito jadi pocong-pocongan, Bang. Dio kan jago malam hari ni. Ya, pasti lah. Ya. Malam ini, ya? Ya, siap. Ya. Ai, Pak RT bunyi ketek, eh. Ai, bunyi ketek. Jadi, jadi, jadi. Ah, makanlah. Kagek kalau ronda yang benar, ya. Ya, ya, ya. Yang benar ronda. Oke, oke, oke. Yang benar ronda, ya. Ya, ya. Makan, makan lah. Pak RT ni cuma ngawas ni. Kagek Pak RT macam dagang juga kalau main ni. Makan, makan lah, ya. Ya. Nah, sudah makan, baru beli, kagek bayar dewek. Bayar dewek, ah. Lagi nyomoti bawangnyo, nah. Ini namanya apa ya, Pak RT? Mana? Ini. Ini kalau bahasa kuahnyo. Kuahnyo apa ni? Ini. Ini wajan. Ini. Ini bawang. Nah, ini apa? Oh. Makan juga, nah. Nah, ya, guys. Makan. Makan apa tu, nah, bawang, nah. Ya sudah, RT, aku manggil pejak dulu, eh. Ya, bengak. Ya, oke, oke, oke. Bengak. Aku tadi nyari kau. Pak RT lagi makan mie tek-tek. Apa? Lemak. Pak RT lagi makan mie tek-tek. Aku disuruh makan. Ngapo? Oh, lapar. Aku makan, lumayan dewek. Ah, gitu. Kamu makan dewek. Itulah kacau, RT. Jago malam. Nah. Dak tahu, kecuali Pak RT dulu lah. Aku ni, tidak. Aku ni pingsan jingok pocong itu ya. Kalau main aku ni gitu. Aku jugo pingsan jugo, jingok yang semalam itu. Nah. Tengok, ay, aku ni perasaan aku pingsan si samo Yoyok tu lah. Iya. Mun kito kontrol ke depan, dio cak pusing balik. Ah, teraso dio dulu lah. Ah, dah. Teraso tu, Yoyok tu kemana? Nah, ayo kita ikut tapi ke situ yang malam. Iya, cak meseng balik. Nah, ah, masalahnya yang aku itu. Yoyok itu. Iya. Kamu tahu deh, budak yang. Iya. Apa dia tujuan budak itu tu nak ke kita? Apa kita nak kena marah itu? Ah, kalilah, kita nak kena marah RT kan. Jangan lari ke tingkep ni yang dak duko itu. Kalu-kalu be. Kalu budak itu. Aman pocong yang lari gitu, Cok. Raso Iya. Iya. Iya, iya. Dia kita setiap kita ngontrol, dia balik bising. Agaknya takut lah. Betul, betul. Raso si Yoyok sama kemeng ini lah. Iya. Nggak nakuti kita ngapo biar kita takut. Itu yang kena marah Pak RT, Pak RT nah. Iyalah. Budak itu iya, ya. Tingkepnya, ya. Iya, Pak. Iya. Baru jam berapa ini? Kagek agak malam dikit. Ah, ya, agak malam dikit lah, yang malam ini. Santai dulu kita. Kalau mikir-mikir. Apalah nak percaya. Meng, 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 meng. Duduk, duduk, duduk. Oh, duduk, Meng, Meng, Meng. Meng. Duduk, Meng. Aku nak cerita sama kau, Meng. Apa? Jujur tapi kau. Iya. Jangan nak sangit, nak sangit, eh. Iya, apa ya? Ada apa? Semalam ni aku ni curiga nian, kau dengan Yoyok beduo. Memang kemana nian kamu tu? Yoyok, Yoyok mesing. Ai, dah, dak cayo aku ni. Kamu ngewangi Yoyok mesing. Aku ni curiga dengan kamu tu. Dikit kami nak ngontrol ke depan, belakang, kamu dak katik galo, itu cak balik. Yang Yoyok mesing, ah. Yoyok disuruh bapak dia duduk. Ai, dah, dak cayo aku. Aku tidak juga itu. Ai, dak cayo nian aku. Dak cayo. Ya sudah. Semalam lagi ngontrol lagi, cak mano? Yo, masih. Ya, ya. Ya. Meng, Ut. Agek malam ini, agek malam ini jago, eh. Rasa aku ado alasan lagi. Yo, yo. Katek alasan. Kami bae, bro. Bukan, Meng. Bukan ngapo, dak. Kami ni nyago. Kamu belari kemano, mesing. Agaknyo bukan nak nuduh, ya, Meng, eh? Yo. Cuma nak ngomongi bae. Bukannyo apo, Meng. Kami waktu tu malam ini, nyago malam. Ketemu pocong. Nah, aku dak tahu. Sikok pendek, yang malam pertamo tu. Belum tahu tu Pak RT. Dio kan, nah, habis tu malam keduonyo, pocongnyo tinggi. Nah, ngapo biso cak itu? Nah, itulah. Kami curiga dengan kamu tu. Jadilah ini Pak RT nuduh kami, marahi kami pagi-pagi. Ah, ya dah. Bukan apo, kami terus lagi kena basar oleh Pak RT. Pocong nomor duo tu. Kan, berarti mesing. Ah, iya sih. Sudah, Meng, sekarang cak ini be gitu. Men kau nak balik, makan, lajulah dulu. Aku nak ngapoi, lajulah dulu. Yo. Kami nak siap-siap jago malam ini. Ya, ayo. Bang Jack, galak nak gabung. Gabung apo? Duduk sini. Wes lah, mulai itu. Iya. Dari mano kita ni? Dari mano ya? Hah? Dari duduk lah, sama budak-budak. Budak-budak mano? Bengak. Oh, samo bengak, eh? Iya. Itu sama becok. Becok ado? Ado, ado galo. Ado galo, eh? Iya. Komplit, eh, cak roti, eh? Duduk sini lah, melok gabung. Oh. Jalan terus, capek kaki. Iyalah. Nggak pakai apa ya? Bang Jack, aku nak ke sano nyari kemeng. Hah? Nyari kemeng. Kemeng? Iya. Ngapoi kau nyari kemeng? Ah, nak ikut deh urusan pengusaha. Ya. Sini dulu kau tu. Apo? Ayo, ada. Beli kacang dulu. Masuk warung mak wo. Masuk 5.000, eh. Yo. Oh, dikit. Yo. Dah lamo. Oh, beli. Beli apo? Beli kacang limo. Payu. Nyosrok dak? Tidak. Empat. Beli kopi kau, oh, beli kok. Ayo. Ambek dewek. Oh. Kantong aso ini. Ya. Kau bengak. Oi, kau ni bengak nian. Ngapo kau beli empat, aku kan limo ngomong. Kan enam ikok. Oi, bengak nian, aku ni beli limo cuma, 5.000, nyosrok 5.000 mano? Oi, bengak nian kau ni. Ini galo, bengak. Oi, lolo nian. Bengak nian, aku kan beli limo, 50.000. Ini kan, tadi kan beli kacang limo ikok, ini empat malah. Oh, bengak. Jadi, dibeli minum minuman. Oh, bengak nian. Oh, bengak, kau dak terima kasih. Oh, bengak kau ni. Yang duit dak terima kasih. Makan kacang enggak? Iya, kau ni ngapo, rai kau cak sini? Aku tadi ke depan, suruh bengak. Terus? Aku disuruhnyo. Disuruhnyo dimarahin tu. Oh, Meng, aku ni kesel samo bengak. Kesel ngapo? Aku ni kesel nian, pokoknyo. Jadi ngapo? Kesel, jadi pocong-pocongan be. Dio kan jago malam hari ni. Ya, pasti lah. Ini ya. Ya. Ah, tanggung jawab aku lah. Memang apa aja ke? Iya. Sudah. Oh, mak itu. Ai, mano, Jan? Jangan, jangan. Jago malam, dah wangi. Ah, gawe kau itu kan gawe kamu. Jadi, mak mano? Kan balik. Ah, Jo. Malam ini kito suruh jago lagi oleh RT. Eh, ku raso dak katik Pak RT. Ah, dak mano bakal datang lagi Pak RT. Aman kito nyago mak mano, Jo? Nah, itulah. Kito nyago lah. Jadi, hati-hati gitu. Jadi malam ini aku serasa yang kemarin itu, Jo. Pocong kemarin itu, Jo. Aman ketemu lagi nak tingkep nian dewekan. Kena ikut dak? Dewekan? Aku ikut jugo, men itu mau kela nak pocong apo nak wong tingkep nian dio. Ai, sekali be lah yo, iyo lah. Sekali wong jahil. Meng. Aku kuat yo, iyo tu lah. Iyo, jahil wongnyo. ngilang terus. Iyo, licik punya lu. Licik ada tu. Oh. Ini kamu jaga malam. Jaga, Pak RT. Ya, bagus ya. Nah, Pak RT nak ke belakang dulu. Oh. Kagek kalau ada pocong, totok bae rumah Pak RT. Nah. Siap? Siap. Siap, Pak. Pak RT nak ke belakang dulu ya. Nah. Jaga yang benar ya. Ya, Pak RT. Mana kita nak ke itu? Kayaknya lagi siap nih. Ambil lah kayaknya. Nang, nang, Bang. Kayaknya enak. Eh, lah takut, kita takut ya, budak. Cek kau ngikuti aku, eh? Iya. Dari belakang aku lagi. Iya, jadi kau. Malam ini kita ke kondangan ni. Biar mak lah depan dulu, Bel, mak. Kita ke depan. Yo, jadi mun kita ke depan. Depan. Mana sini? Kamu lagi ngapain ni? Ini, Pak, lagi duduk-duduk biasa nongkrong, belum baca itu. Kamu ngapain kan? Jangan aku bawa gitu aman dari sini. Jangan ada apa-apa. Sudah, lagi kami nak ronda dulu ya. Ya. Mana? Ujung, ujung, ujung. Ada pocong lagi. Hah? Ada pocong lagi. Oh, jika tadi kau tangkap pocong, cak mana? Nah, itu. Ai. Aman, eh? Eh, aman, eh? Aman apa? Aman, aman, aman. Itu, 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 itu. Mana? Cek. Eh. Keluar. Aman, eh? Oh, yang pergi itu, yuk. Pocong. Hah? Pocong? Pocong. Kau main apa? Oi, dah, oi, dah, oi, dah, oi. Oi, dah, oi, oi. Oi, dah, oi, dah, oi, oi, oi. Oi, dah, oi, oi. Oi, ampun, oi, ampun. Ai, gara-gara Yoyok ni lah. Dulu, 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 Meng, Meng. Yoyok yang laku cak ini. Ai, dah kau ini. Yoyok, dak tahu kau ini. Yoyok tu kesel samo kamu tadi. Ai, dah. Aku curiga dengan kau inilah, Kemeng. Kau dak tahunyo. Untung kami dak babit kau. Nah, yang suruh aku babit, pocong. Nah, berarti kau ini mano, Yoyok, yo? Yoyok dak tahu lah, di belakang aku dio. Kamu nangkep aku, dio belari. Ai, dah. Berarti lari, yo? Oh, gara-gara Yoyok lari tadi. Aku lo. Yoyok. Suruh Yoyok, dio tu tadi kesel samo kamu. Nah. Kamu suruh-suruh dio, kamu marahi. Tangkep nian dio kagek jadi pocong ni nah. Jadi kau saro kan? Pocong lah, budak ini, nak kerja kami RT. Oh, main ini, nak kerja kami. Ini, nak RT. Main ini. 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 Yang jaga malam jadi ketakutan sama kami. Yo, yo, RT. Sekarang ni tangkap. Tangkap ini pocong ini. RT, ada ganti pohon jadi, Pak RT. Jangan, kasihan anakku. Hah? Ai, dari budak lamo-lamo ini dari lain kali Pak RT nugas ke dio ronda malam, eh. Kami yang kena saro. Jangan jadi-jadi pocong. Pak RT lagi terganggu tiap malam diketok, dipanggil, uji ada pocong, ternyata pocongnyo. Waduh. Pak RT baru lah balik tugas, nah, baru nak ngopi, nak merokok, ada ngotok pintu, aja pocong ketakut-ketakut. Jadi selama ini pocongnya inilah pelakunya. Iyo, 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 Pak RT. Oh, kamu jadi ini disuruh iyo, Pak RT. Yoyoknya kemana? Nah, itulah misteri Yoyok hilang, hilang. Sekarang Yoyoknya kita cari. Kemeng, lain kali jangan lagi-lagi ya. Yo, Pak RT. Malam ini dak rame apa-apa ke, ya? Yo, Pak RT. Jadi, kalau, iyo. Iyo.